די לעכטערס פון די צווייטן, דאס איז מרמז אויף די תלמידים. די תלמידים זענען ארומגענומען ארום דעם רעבן פון די רעכטע זייט און פון די לינקע זייט און זיי בייגן זיך צום רעבן. די גמרא זאגט אויף נר מערבי זאגט די גמרא, לויט איין דעה נר מערבי גייט ארויף מיינט די מיטלסטע לעכט, לויט איין דעה מיינט עס די צווייטע, לויט איין די מיטלסטע, זאגט די גמרא אז ממנו היה מדליק, פון די נר מערבי פון דעם האט מען אנגעצינדען די איבריגע לעכט. ובה היה מסיים, מען האט געענדיגט אנצינדען אלע לעכט, האט מען די נר מערבי אויסגעלאשן, און מען האט עס אויסגערייניגט, און מען האט עס פריש אנגעצינדען. דאס א רמז, די גמרא זאגט אז רבי זאגט, רבינו הקדוש, הרבה תורה למדתי מרבותי, ומתלמידי יותר מהם, ומחברי יותר מהם, ומתלמידי יותר מכולם. קודם איז דער רבי לערנט אויס תורה פאר די תלמידים, נאכדעם אבער איז דער רבי נאך נהנה, ער איז מקבל פון די תלמידים, לערנט ער זיך אויך אויס, ממילא דאס איז דער רמז, דער נר מערבי די מיטעלסטע לעכט וואס איז מרמז אויף די רבי, פון דעם צינדט מען אן די איבריגע לעכט, ער לערנט אויס תורה פאר די תלמידים, ובה היה מסיים, נאכדעם ווערט ער אנגעצינדען פון די תלמידים ווערט ער אויך אנגעצינדען. קען זיין לענינינו. מ'האט שוין פריער גערעדט, תורה שלמדתי באב. כ'וועל זאגן איין קורצע זאך וועל איך נאר זאגן, די הייליגע מיטעלע בעלזער רב זכותו יגן עלינו איז אמאל געווען אין די שטאט ווין, עס איז געווען פאר אן ענין פון רפואה, איז אמאל פרייטאג צונאכטס איז די הייליגע בעלזער רב געגאנגען שפאצירן נאכן טיש, איז ער געגאנגען שפאצירן אויף די גאס אין ווין, עס איז געווען שפעט ביינאכט, עס איז געווען ליידיג די גאס, ער איז געגאנגען שפאצירן צוזאמען מיט זיין זון די פריערדיגע בעלזער רב, יששכר דוב זכותו יגן עלינו, און אזוי זיי גייען שפאצירן, אינמיטן הערן הערט די בעלזער רב הערט אז ס'קומט ארויס פון א שטוב א זייער א זיסע קול תורה. זענען זיי נאכגעגאנגען, עס האט אים זייער געצויגן, עס איז געווען מורא'דיג א זיסע לעכטיגע הייליגע קול תורה, ער האט געשפירט א שטארקע קדושה די קול תורה, איז ער נאכגעגאנגען פון וואו דער קול קומט, נאכגעגאנגען נאכגעגאנגען ביז מען איז צוגעקומען צו א שטיבל, און דער בעלזער רב גייט שטעלט זיך ביי די טיר און ער עפנט אויף אביסל די טיר און ער שטעלט זיך זען ווי א איד, און ער זעט א, עס זיצט דארט א איד. און ער לערנט תורה מיט א געשמאק, ער לערנט בעיון, ער פרעגט די גמרא, ענטפערט די גמרא, און תוספות, און ער פרעגט, א מורא'דיגע חיות, און מען מערקט נישט גארנישט פון די וועלט, ער איז אויסגעטון פון די גאנצע וועלט, עס עקזיסטירט נישט גארנישט, נאר די תורה, גארנישט. דורכגעגאנגען א שטיק צייט, און בעלזער רב, דער הייליגער בעלזער רב שטייט, ער זעט אויס די בעלזער רב איז געווען א מבין, ער האט געשמעקט אויף די תורה, דאס איז גאר עפעס א עפעס א גרויסע זאך, עפעס ליגט אונטער די תורה, ליגט אזא זיסקייט, אזא קדושה, מיט אזא הייליגקייט, איז ער געשטאנען דארט און געווארט, ביז ער האט געווארט א לאנגע לאנגע צייט האט ער געווארט, ביז נאכדעם האט דער איד וואס האט געלערנט האט זיך אפגעשטעלט און באמערקט בעלזער רב שטייט ביי די טיר, גייט ער צו צו לויפן, בעלזער רב דארף עפעס אפשר? זאגט דער בעלזער רב איך דארף נישט גארנישט, איך בין אדורכגעגאנגען אויף די גאס, איך האב געהערט ווי דו לערנסט מיט אזא זיסקייט, און איך בין געקומען זען ווער איז דער וואס לערנט דא. און דער בעלזער רב פרעגט אים, זאג מיר, פון וואו האסטו זוכה געווען צו אזא זיסקייט אין די תורה? האט ער געענטפערט אזוי, ווי באקאנט איז אין יענע תקופה איז געווען אז ביי אידן מען האט געדארפט אסאך מאל גיין אין מיליטער, מען האט נישט אלעמאל האט מען זיך געקענט ארויסדרייען, מען האט געמוזט ווערן א סאלדאט, זאגט ער, אים האט מען גערופן אין מיליטער, ער האט זיך נישט געקענט ארויסדרייען, און מען האט אים אריינגענומען אין מיליטער, ער איז געווארן א סאלדאט. ס'איז געקומען די ערשטע, אזוי ווי געווען א ערליכע איד, קומט די ערשטע שבת אין מיליטער, בעט ער פון די גענעראל זאל שבת זאל ער נישט מוזן ארבעטן, זאגט די גענעראל דא נישט דא אזא זאך אין מיליטער, יעדער מוז ארבעטן זיבן טעג א וואך, נישט דא אזא זאך. זאגט ער פאר גענעראל איך האב אן עצה, איך וועל א גאנצע וואך וועל איך ארבעטן זייער שווער, איך וועל ארבעטן מער וויפיל א צווייטער סאלדאט דארף ארבעטן, און די גענעראל וועט זען איך וועל אין זעקס טעג וועל איך ארויסגעבן ארבעט וואס א צווייטע סאלדאט געבט ארויס אין זיבן טעג. יעדער סאלדאט האט א מאס וויפיל ער דארף ארבעטן, וואס מען דארף פארלאנגט פון אים, איך וועל געבן נאך מער, פון זעקס טעג וועל איך ערלעדיגן וואס א צווייטער ערלעדיגט אין זיבן טעג. האט דער גענעראל געזאגט, ערלעדיגט, מ'וועט עס אויספרובירן איין וואך, איך וועל זען אז דו שטעלסט דיך צו צו דעם, ס'ארבעט, בין איך מסכים אז פון נאכדעם וועסטו שוין נישט מוזן ארבעטן שבת. אבער יעדע וואך וועל איך זען טאקע זיכער מאכן דו ארבעטסט ווי עס דארף צו זיין. שוין, האט ער טאקע, שבת האט ער נישט געדארפט ארבעטן, און א גאנצע וואך האט ער זייער שווער געארבעט, ער האט געשלאפן ווייניגער און ביטער שווער געארבעט. האט דער סאלדאט געזאגט, ס'איז געקומען שבת וואו דער איד איז געווען דער סאלדאט, ס'איז געקומען שבת האט ער געטראכט, וואס זאל איך טון יעצט, ס'קומט שבת, מ'האט מיר געגעבן די זכי' איך קען האלטן שבת, וועל איך מיך דא גיין סתם זיך אפרוען, שלאפן, עסן, וואס זאל איך טון דא? אז דער אייבערשטער האט מיר געגעבן די זכי' איך קען האלטן שבת, נישט אלע אידן, ס'איז געווען נאך אידן אין מיליטער, נישט יעדער איז עס געלונגען מ'זאל נישט מוזן האלטן שבת, איך וועל אויסנוצן די צייט פארן אייבערשטן. און ס'איז נישט געווען ממש ביי די מלחמה, ס'איז געווען סאלדאטן, ס'איז דא ארבעט, האט ער געהאט א גמרא, ער האט זיך אוועק געזעצט, אזוי ווי ס'איז געווארן שבת האט זיך געזעצט לערנען, און ער האט געלערנט פלייסיג א גאנץ שבת. ס'איז געקומען זיין צייט, דער אייבערשטער האט געהאלפן, ער איז באפרייט געווארן פון מיליטער, אפגעדינט זיינע צייט וואס ער דארף דינען אין מיליטער, זאגט ער פארן בעלזער רב, ס'קומט שבת, ער קען נישט שלאפן, ס'ברענט אים, ס'ציט אים די גמרא צו לערנען נאך און נאך, ער קען זיך נישט אפרייסן פון די גמרא. אזוי האט דער איד דערציילט פארן בעלזער רב אז ער איז געווען א סאלדאט, און זייט דעמאלטס קומט שבת, ער שפירט אליין א שטארקע זיסקייט אין די תורה, ער שפירט עס אויך אזא מין זיסקייט בעסער ווי די בעסטע זאך וואס איז נאך דא אויף דער וועלט. האט דער בעלזער רב אויסגעהערט וואס דער איד דערציילט, האט דער בעלזער רב געזאגט, געטראכט א מינוט, זאגט ער, ער זאל וויסן אז וועגן אים קומט נישט משיח. וועגן אים קומט נישט משיח? זאגט ער, יא! באשעפער האט אויף דער וועלט אזא איד וואס האט געלערנט תורה מיט מסירות נפש, און נאכדעם האט דער באשעפער אים געגעבן די מסירות נפש האט זיך אויסגעצאלט, ער האט אזא זיסקייט אין די תורה, ער לערנט אזוי זיס, מיט אזא געשמאק, און ער זעט נישט גארנישט פון די וועלט, ער פארגעסט פון די גאנצע וועלט נאר תורה, איז דאס זאגט דער באשעפער, איך דארף נישט קיין קרבנות, איך דארף נישט א קרבן פסח, איך דארף נישט גארנישט, קיין שום עבודה דארף איך נישט, נאר דאס איז מער ווערד פון אלעס, אזוי ווי די גמרא זאגט, כי טוב יום בחצריך מאלף, דער באשעפער זאגט פאר דוד המלך, איין טאג וואס דו לערנסט תורה איז מער ווערד פון טויזענט קרבנות. אזוי האט דער בעלזער רב געזאגט פאר די איד, לענינינו, די קינדערלעך זיצן און לערנען, מ'רעדט דא פון תינוקות של בית רבן, מ'האט שוין פריער מאריך געווען, נאר איין נקודה, מ'רעדט דא קינדער, א קינד האט נאכנישט קיין יצר טוב, האט נאר א יצר הרע, יעדע קינד קען ענדערש באשטיין צו שפילן און צו שמועסן און צו טון אנדערע זאכן, אבער ניין, ער וויל יא לערנען די באשעפער'ס תורה, וואס האט מען פון דעם? דאס קודם די קינדער אליין. וועט עס צוהעלפן זייער עתיד, זיי זאלן אויסוואקסן גרויסע ערליכע קינדער, עס זאל עס זאל זיי קיינמאל גארנישט פעלן, אבער ארום און ארום, זיי ברענגען אראפ א השפעה פאר זייערע עלטערן און פאר זייער ארום און ארום, און פאר גאנץ כלל ישראל, סאו יעדער איינער זאל האבן וואס מען דארף, מען זאל האבן פרנסה בריווח, מען זאל זיין געזונט, דאס איז אלעס אין די זכות פון די קינדערלעך, באשעפער אויבן אין הימל האט אזא נחת רוח, מען קען נישט פון זיך אליין, ס'שאקלט זיך נישט ארויס פון ערמל א גאנצע מסכת אויסערווענדיג. דאס האט מען געדארפט חזר'ן און לערנען, מען ווייסט אמאל אמאל מען זאגט א מען האט זיך פארהערט א קלאס האט זיך פארהערט, איז דא פיר פינף קינדער קענען טאקע די גאנצע מסכתא, די איבעריגע קענען נאר אזוי, אבער דא די אלע קינדער יעדער איינער האט געקענט, מען האט געקענט פרעגן פון אנפאנג און פון אינמיטן און פון סוף און פרעגן אויסווענדיג און פרעגן שאלות, יעדער איינער האט זייער גוט געקענט, דאס קומט נישט פון זיך אליין, דאס דארף מען זיך שטארק פלאגן, און דאס דארף מען שטארק. קאמפלימענטירן און ארויפקוקן די קינדער פאר דעם, ס'קומט נישט אן גרינג, און דאס איז א זאך וואס יעדער האט הנאה דערפון, די משפחה און גאנץ כלל ישראל, ס'איז א שיינקייט פאר יעדעם איינעם, דאס ברענגט א געוואלדיגע השפעה פון אלעס וואס מען דארף, פון בני חיי ומזוני, די אייבערשטער העלפן זאל אלע זוכה זיין צו דעם, מען דארף אוודאי ארויסברענגען לשבח, דאס ליגט שווער הארעוואניע וואס די מלמדים וואס לייגן אריין כוחות עצומות, ברוך השם זענען אויסגעצייכענטע ממש, מען גייט ארום אין די גאס מען טרעפט נישט נאך אזאלכע חשוב'ע מלמדים, זיי לייגן אריין די קינדער, זיי שטרענגען זיך אן, מען פלאגט זיך אן יעדע יונגל זאל קענען, ארויסברענגען פון יעדע יונגל די מערסטע וואס איז שייך, עס קומט מיט כוחות עצומות, בראשם די חשוב'ע מנהל לייגט אריין יעדן טאג כוחות זעהן ווי מען קען מאכן בעסער די קינדער, וואס נאך מען קען אריינברענגען אין די קינדער, וויאזוי מען קען אויפהייבן און אריינברענגען מער מידות טובות יראת שמים, די אייבערשטער העלפן אונז זאלן אלע זוכה זיין נחת פון די קינדער, בנים ובני בנים עוסקי תורה ומצוות מתוך נחת ורחבת הדעת, די קדושה ביז מיר אלע זוכה זיין צו די גאולה שלימה במהרה בימינו אמן. האבן מיר נאך די חשוב'ער דיין שליט"א זאגן דברי ברכה, נאכדעם טיילן די תעודות. ביי קרית.